أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Lamin Silla UDP 100%, Forum 1, Forum 2, Forum 3, 4, 5, Lamin Silla Fans Club, UDP, Lamin Silla Fans Club, Manduwan Misira, Lamin Silla Wellingara Library, UDP 100%, ŋa ali bee kontoŋ, m be forum kotoŋolu bee kontoŋ, n na diyaamoo ka futa daameŋ to, aniŋ hani n na diyaamoolu buka futa daameŋ, ŋa ali bee kontoŋ. M be Gambia diŋolu kontoŋ na, biriŋ Gambia fo Gambia bantala, diaspora, ŋa ali kontoŋ. Ali niŋ ali baadimmaa lom Lamin Silla, Bronx, New York. Ɲiŋ waatoo la, bii luŋo la, m be sii la le Gambia bankoo kaŋ. Bii teneŋ luŋo la, June karoo tili 6. M be sii la le ɲaani Yona, CRR North. M be update o ke kaŋ wolu kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Gambia diŋolu, ŋa ali jayi ka ali tentu. A keta faamu baa ti, bari tana wo tana maŋ ke n na, bari m faamata ka diyaamu update o la. Moo jamaa ye n contact ka jiibee fo tana maŋ soto. M be a fo la n na lamoyirilaalu bee, melu ka n na audio lamoyi, melu ka i share, ka a fo i ye tana wo tana te n na fo kayira. M be a fo la le Gambia diŋolu ye ali kontoŋ, Gambia bankoo ye ali kontoŋ. Melu ye a loŋ ali be siiriŋ Gambia ye bantala. M be a fo la le Gambiyankoolu ye ali kontoŋ, i be a fo la ali ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N naata doroŋ ka naa short update la, ka a yita bankoo diŋolu la. M bi jaŋ ne, tana wo tana te n na. Alhamdulillahi, m be Gambia bankoo kaŋ silaŋ, ŋa lookuŋ fula soto jaŋ. M bi jaŋ, m be a yita la Gambia diŋolu la ko, struggle meŋ be a kono, struggle must continue. Anduŋ, inshallah, m be ali liimaaniyandi la ɲiŋ na ko, ɲiŋ bankoo be labaŋ na UDP le bulu. UDP le be labaŋ na Gambia bankoo ɲiŋ mara la. A diyaata meŋ ye baŋ, a kuyaata meŋ ye baŋ. Inshallah subhanahu wa ta'ala, ɲiŋ bankoo be labaŋ na UDP bulu le, wo te baayi la. Waraŋ m be Gambia diŋolu bee kumandi la, UDP supportersolu biriŋ Koyina fo Kartong. Ali be kata kuwolu melu la, ali bambaŋ ali la katoolu la, ali kana jikilatee, fisamanteeyaa niŋ hadamadiŋo be a nooma, janniŋ Mansa Tallaa be i maakoyi la, i ye a londi, a ka mee le. Bari niŋ a loota fanaŋ, a buka boyi de. Tooɲaa, a londoo koleyaata, bari niŋ a loota, a buka boyi. Faniyaa buka loo labaŋ, a buka labaŋ, a be boyi la le. Aduŋ ɲiŋ bankoo, faniyaa be boyi la le, tooɲaa be sabati la. Waraŋ Gambia diŋolu melu, ali be struggle kono la, ali kana jikilatee, ali kana pisaali, ali loo ka a je ko, ali ɲiŋ ye tara ali la ŋaniyoo niŋ ali la hammoo to ko, m be siloo le kaŋ meŋ mu sila kendoo ti, aduŋ n te bo la a kaŋ ila yawmi din, fo tooɲaa ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala baraka m be naa duŋ na kacaa kono, inshallah, niŋ Mansa Tallaa la duɲoo kunta jee. Adama Barrow niŋ a la NPP nkoolu, kuma te i daa niŋ a maŋ ke foɲo kenseŋ. Kuma baa kenseŋ, fo kenseŋ. Ka bankoo naafuloo, moo melu ye a loŋ ko, instead of i ye hame ka bankoo dookuu, itelu be hame la doroŋ, i be bankoo la kodoo suuɲaa la doroŋ. A bee koloo be waraliŋ ko haraamoo. Haraamoo ye a bee nunkundi. Haraamoo labaraliŋ a bee nunkuta. Laakira sini ali be malaayikoolu tara la jee le. Ali la ɲiŋ konoo, i be ali konoolu junku la le fo yeloo ka bo ali la. Bari bankoo naafuloo ka a suuɲaa. A ɲoŋ haraamoo te keeriŋ. Bari bankoo naafuloo niŋ i ye a suuɲaa, moo miliyoŋ 2 la hakkoo, hani musoolu melu ye a loŋ ko konoo be i la, i maŋ wuluu foloo, wo diŋolu la hakkoo i ye wo le suuɲaa. Ali bankoo kodoo bii doroŋ, ali ye a miira atelu mu diŋ kendoolu ti. Billahi, Ala si ali punish biriŋ duniyaa jaŋ, laakira ye tambi wo la. Moo miliyoŋ 2 ye loo alikiyaama. Ala ye Gambia bee londi. Hani musoolu melu ye a loŋ ko i diŋolu be konoolu kono la nuŋ, ali be kodoo suuɲaa la waati meŋ, i ye wo deenaanoolu bee, i ye wo diŋolu bee londi, i ko i ye ko bankoo la kodoo meŋ i ye a suuɲaa, moo miliyoŋ 2 bee be looriŋ, a bee be silandiŋ ka duŋ jahannaba. Because wolu moo to a tu la moo ye. I ye naa ɲiŋ moo miliyoŋ 2 bee la hakkoo, i ye meŋ suuɲaa ka a bee bondi i la baraajoo to. M maŋ a loŋ meŋ ne be tu la jee. Niŋ a maŋ baŋ, Moo, Ala ye i la junuboolu naati, i ye a juruma, i ka i tinkita a kaŋ, malaayikoolu ye i siti, i ye taa i fayi jahannaba. Ali moolu la kodoo suuɲaa doroŋ, Ala si ali ponisi jaŋ, duniyaa jaŋ, laakira ye tambi wo la. Gambia diŋolu, ali loo, ali UDP koma, ali UDP faasa, UDP la kansuloolu melu be naa la, i la meyoolu, i la kiyamaanoolu, ali karitewo fayi i ye, puru ali si fisamanteyaa soto noo ɲaameŋ, because i doroŋ ne be ɲiŋ bankoo kanandi noo la. Gambia diŋolu, ali ye hakiloo ke moo la, i ye miiroo ke, ali ye ɲaa ke la, i ye korosiroo ke, ali korosiroo ke baŋ. Muŋ ne be taama kaŋ KMC bii, aniŋ muŋ ne be taama kaŋ Banjul, aniŋ muŋ ne be taama kaŋ Mansakonko, UDP-nkoolu be dookuwo meŋ na, Brikama Area Council jiibee, ali la wo kummandaa be siiriŋ jee, a be bankoo kodoo patara patara la, a be kuma kuntaŋ fo la musoolu ye, ate la haajoo te feŋ ti, niŋ a maŋ ke musoo ti. Ate le ye ɲaatonkoo sindi, wo musoolu doroŋ, musoo doroŋ. Niŋ i be ɲiŋ ne ke la, niŋ ŋa i muta, m be ɲiŋ ne ke la i la. Niŋ a ye a tara bankoo melu ye a loŋ ko i ɲaatonkoo serious ta nuŋ, Sirifo Sonko i ɲanta a arrest la le, ka a samba kiitoo la. Because a be musoolu abuse kaŋ ne. Bari ali ye a je, a la kumakaŋolu funta audiolu to, kumakaŋolu funta, duniyaa bee ye a moyi, wara wo bee Adama Barrow ye a siŋo loo a kaŋ tak. Billahi, ɲiŋ kuwo balafaa warata. Wo le ye a ke Birikonboŋkoolu, niŋ ali maŋ wuli, ali ye Sirifo Sonko bondi Brikama Area Council. Niŋ ali ye a bondi luŋ meŋ, a la ofisoo kono, ali taa kaamiluŋ karaŋ jee, ali ye a la siiraŋo cika, ali taa i fayi. Moo faŋ kana sii kaŋ, wo ofisoo be nooriŋ ne. Top. Because Ala ɲaa silaŋo te jee. Ka moolu la ofisoo yelemandi ka a ke feeyaa dulaa ti. Kaatu wo lemu, ali bee ka a la kumakaŋo moyi le. Wo le ye a ke Birikamankoolu, Fooɲinkoolu, APRC North Coalition, ali kafu UDP ma, ali ye ali buloo duŋ ɲoo bulu, ali ye Birikama siiraŋo bondi ɲiŋ moo kuntaŋo bulu la, ɲiŋ moo meŋ ye a loŋ ko maloo faŋo te a la. Musoo kewo meŋ ye a loŋ a futuuta, a niŋ a diŋolu niŋ a la musoolu, a ka tara wandi musoolu koolu la, a be i katandi la feeyaa la. Ɲiŋ siiraŋ kummaa be a bulu, a be siiriŋ jee. A maŋ hani malu faŋ. Gambia diŋolu, ŋa ali kontoŋ, ali niŋ ali baadimmaa lemu, Lamin Silla, Bronx, New York. Ɲiŋ waatoo la m be sii la le Gambia bankoo kaŋ. M be ali ye ɲaani yoona le, Sierra North, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. M be a fo la ali bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali si a loŋ Adama Barrow, the struggle continue. Ntelu te n fojoo la, n te bataa la, m be kele la le fo ŋa ɲiŋ bankoo bondi i bulu. Wallahi, ɲiŋ keloo a te baayi la. Keloo ɲiŋ fanaŋ be continue la fo ŋa ɲiŋ bankoo buusi ali la. Because tiɲaarilaalu le mu ali ti. Ala ye ali koŋ ne, Ala ye tiɲaaroo koŋ ne, aduŋ bii ali ka sapu wo le la. Wala ntelu te n fojoo la keloo la fo janniŋ luŋ meŋ m be ɲiŋ bankoo buusi la ali la. The struggle continue. M be meŋ fo la ali ye doroŋ, Gambiyankoolu, n na kumoo to, m be meŋ fo la, n na kumoo, m be n na kumoo kumfaa la daameŋ. UDP-nkoolu, ali wuli ali ye ali tewolu siti, bankudiŋ kendoolu, ali wuli ali ye ali tewolu siti. Ali la meyoo meŋ be Banjul, Rohey Malick Lowe, ali a kaɲindi. Ɲiŋ musoo ɲiŋ, Gambiyankoolu, Banjulunkoolu, NPP-nkoolu kana ali neenee. I kana ali neenee de. Niŋ i ye sanoo buusi ali la, i ye buu donkoloo duŋ ali bulu, niŋ a sunkaŋo wulita, ali si a fayi dulaa fo. Niŋ ali sonta i ye ali la sanoo buusi ali la, i ye buu donkoloŋo duŋ ali bulu, niŋ buu donkoloŋo ye sunkaŋo daamuta, a fayi dulaa si koleyaa ali bulu de. Ali ali hakoo boyindi ne de. Bari doolu si a miira m be nendiroo la. Bari m be mansaaloo le yitandi kaŋ ali la. Rohey Malick Lowe mu sanoo le ti. Gambia la lampoo le fanaŋ mu. Ali ɲiŋ musoo ŋaaɲandi, wallahi, ɲiŋ musoo. Gambia diŋolu, niŋ ali ye a tambindi Banjulunkoolu, ali nene te nimisi la a la, atelu Banjul doroŋ te de, Gambia bee le te nimisi la a la. Because ali ye a je le a ka taarikoo le ke bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko biriŋ independent taata, a nene maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo meŋ ye a loŋ a ka wuli ka taa duniyaa kono ka victory bondi naŋ ka a naati. Wallahi, Rohey Malick Lowe, niŋ a tara bankoo doolaa be i ye a loŋ Gambia diŋolu, i buka i la moo kummaayandi fo niŋ a faata luŋ meŋ. Ɲiŋ bankoo ne mu naa la moo la kummaayaa loŋ. I buka i la moolu la makaamoo loŋ, fo niŋ luŋ meŋ na a faata, i ko baadee be ke la salifanaa. I si wuli naŋ i ye tamoo kosi, i ye kuma baa bee fo, kaari be teŋ ne, i ye waliyaa laa a kunna, i ye moo kendeyaa laa a kunna. Bari biriŋ a be baluuriŋ luŋ meŋ, i faŋolu bee ye wo loŋ ne, bari i ye i dee tegu because of haasidiyaa. Ɲiŋ bankoo la kuwo ye m bala silaŋ, a ye nte silaŋ baake. Niŋ wo nte, niŋ a tara Rohey Malick Lowe mu Gambia bankoo diŋ le, banku doo le diŋ mu ɲiŋ ti nuŋ, billahi, bankoo moolu be proud la a la le. Bankoo moolu i be a celebrate la le. Bari Gambia diŋo buka a la moo celebrate fo niŋ a taata alikiyaama. Banjulunkoolu, Adama Barrow niŋ a la moolu be wuli la naŋ ne, i niŋ i la naafulu nooriŋo. Ali i koo dii la, i be feŋ feŋ fo la ali ye, tooɲaa te jee. Billahi, a moo te i bulu, i nene te a moo soto la, meŋ be ke la ko Rohey Malick Lowe. A te i bulu la, i nene te a soto la fanaŋ. I ye feŋ feŋ cika naŋ i ye a yitandi ali la. Billahi, m balitoo, hani m balitoo le fisiyaata a ti. Banjulunkoolu, i kana ali neenee. Diamondoo le be ali bulu la, banku duniyaa doolu, niŋ i ye Rohey Malick Lowe soto, i be a celebrate la le. Ali ye diamondoo taa, i ye a duŋ ali buloo kono la. Ali kana soŋ NPP-nkoolu ye ali la diamondoo bo ali bulu, i ye buudonkoloŋo duŋ ali bulu. Ali baŋ fara. Ali Rohey Malick Lowe muta Banjul, wallahi, fisamanteyaa jamaa be a kaŋ naŋ bankoo kaŋ. Aduŋ ate le be nafaa soto la jee ka tambi Gambia bee la. Because ɲiŋ musoo ye ali kanu. Ali baŋ fara. NPP, kuma te i daa la. Ŋa meŋ fo ali ye, UDP, wallahi, niŋ ali be patiyo ɲiniŋ na, meŋ ye ɲiŋ bankoo kanu, meŋ ye ɲiŋ bankoo moolu la suuloo loŋ, meŋ be loo la ka ɲiŋ banku diŋolu bondi bataa ɲiŋ kono, ka banku diŋolu la baluwo soonendi, ka banku diŋolu la jaarali bundaa soonendi, ka banku diŋolu la londoo bundaa soonendi. A political party te ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ loo ɲiŋ bankoo kaŋ, a te loo la ɲiŋ bankoo kaŋ fanaŋ, meŋ be UDP sii la. Gambiyankoolu, wallahi, hani ali maŋ lafi UDP la, bari ali lafi ali faŋ na. I ye a je ɲiŋ ne ye tubaaboo niŋ ntelu fata. I ye tubaaboo je, hani a tara a maŋ lafi political partiyo la, bari niŋ a siita a ye i la agenda jiibee, a ye a je ko ɲiŋ political partiyo, nte maŋ lafi ɲiŋ na de. Bari i be agenda meŋ naati kaŋ, niŋ i ye ɲiŋ bankoo taa, wo nte la nafaa le be jee aniŋ n na dimbaalu, a ka a support le right away. Bari ŋa Gambiyankoo le je, meŋ ye a loŋ ko, a faŋo ye a loŋ ko, a be faa la ɲaameŋ, wo be koyira a ma ɲaameŋ. A sonta ko tooɲaa, tooɲaa. UDP ka feŋ feŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. UDP ka feŋ feŋ fanaŋ fo, i si a ke noo le. Bari haasidiyaa, konnanteyaa, kutunkannayaa, a ye i baŋ fara. A ko hani m be koleyaa la, m be faa la koleyaa le kono. Bari nte soŋ na UDP ye naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ye a je le, NPP, APRC-nkoolu mennu kafuta Adama Barrow ma. Dudu Jallow ta duniyaa bee teema le. A ko i ye a loŋ ne Adama Barrow te ɲiŋ bankoo dookuu noo la. I ye a loŋ ne Adama Barrow te ɲiŋ bankoo samba noo la. Bari i maŋ lafi UDP mansakundaa ye soto de. Ali ɲiŋ moolu, moo kuruŋolu jiibee. Ali bankudiŋ jawoolu jiibee de. Ɲiŋ ne, wo moo kiliŋ, wo le ko ko a ka naa loo, ko ate ka naa meeyoyaa le ɲiniŋ KMC. Billahi, hani ali ye karte fayi wuloo ye, wo le fisiyaata ali ye karte fayi Dudu Jaa ye. Gambiyankoolu, hani ali ye wuloo londi, ali ye kartewo fayi a ye, wo le fisiyaata ka kartewo fayi Dudu Jaa ye. Dudu Jaa ɲolu wolu, billahi, niŋ ali be bankudiŋ jawoolu ɲiniŋ na, niŋ ali be bankoo ɲiniŋ na, mennu maŋ balafaa soto bankoo ye, niŋ ali be ɲiniŋ, ali taa Dudu Jaa ɲolu nooma. Bari ŋa a loŋ Gambiya diŋo le, ali si moolu bee neenee fo Gambiya diŋo. Moo be loota duniyaa bee teema, ka a yita duniyaa bee la ko Adama Barrow te ɲiŋ bankoo samba noo la. A barakoo te a la, a londoo te a bulu. Bari a ye a prefer Adama ye bankoo kasaara, wo ye fisiyaa UDP ye naa. Niŋ wo ka naa konoo bula a ɲaato, ko ate be loo la le ka naa meeyoyaa ɲiniŋ KMC. Gambiyankoolu, hani ali ye karte fayi wuloo ye, wo le fisiyaata ali ye a fayi Dudu Jaa ye. Waraŋ Gambiyankoolu, ŋa n ɲaa tiniŋ naŋ karte fayoolu la koteke. Meŋ ye a loŋ wo le mu kansuloo karte fayoolu ti, aniŋ meeyoolu niŋ area meeyoolu niŋ chairmanoolu. Gambiyankoolu, ali ali hakkiloo tu jaŋ baake. Ali ŋa lafi n faŋ na, ali ŋa n faŋ kanu. Adama Barrow niŋ a la NPP, daajikoo meŋ be, aniŋ ŋaniyoo meŋ be i la Gambia la kuwo to, ali bee ye a loŋ ne, fo niŋ meŋ tawta. President Adama Barrow, so-called president, ŋaniyoo meŋ be a la Gambia la kuwo to aniŋ Gambia diŋolu. Billahi, hani meŋ ye a loŋ ko i ye a bondi sunjoo la, a bee ye a loŋ. Fo niŋ meŋ keta fanjawo ti, bari Gambia diŋ doolu bi jee. Laakira siniŋ, hani Ala ko le ali duŋ arijanna, i be a fo la Ala ye n ne m batu foloo de. Jahannaba bundaa yele foloo, ŋa taa n laa jahannaba. Niŋ ŋa n laa jee, niŋ fanoo keta n si muru naŋ. Wo moolu, wo te baŋ na Gambia. Wo le ye a ke ɲiŋ bankoo be taa kaŋ kooma every single day. Aduŋ ɲiŋ bankoo be muru la ka taa kooma every single day. Niŋ banku diŋolu maŋ lafi i faŋ na, banku diŋolu maŋ haasidiyaa niŋ konnanteyaa bondi i sondomewo kono la, ka Gambia jiibee, ka loo Gambia, ka a je ko Gambia first. Bari moo jamaa ka sisoo koŋ ko Gambia first. Hey, tooɲaa te i koto de. A be i daa le to, bari a te i ŋaniyoo to. Because i ŋaniyoo be faariŋ haasidiyaa niŋ konnanteyaa la. Wo le ye ɲiŋ bankoo murundi kooma. Ɲiŋ bankoo be revise kaŋ ne every single day. Ɲiŋ bankoo be muru kaŋ kooma le. Bankoo la koleyaa be kafu kaŋ. Banku diŋolu be halaki kaŋ. Ɲaatonkoolu mennu be siiriŋ, wolu maŋ keyaa, because wolu la jifoo be faariŋ ne tap, a be continue la faa tap. Kori heera. Ntelu be diyaamu la le, n be continue la diyaamu. Laabuŋ na jani a buka fo daboo kooma. Wara ɲiŋ kuwo balafaa warata baake. Bankoo daŋ be dooyaariŋ. Bari a balafaa warata baake, mennu ye a loŋ ko ŋa bankoo dii i la, i be siiriŋ bankoo la palaasoolu to, mennu ye a loŋ i be senoo bundaa la, a felenti saayiŋ samaa boyita. Mansakundaa ye, i be kampeeɲoo la waati meŋ, i be suulariŋ atelu senelaalu la kayitoolu la. I be suulariŋ senelaalu la karte kesoolu la. I ye kuma diimaa bee fo ali ye. Bari n be atelu senelaalu ɲininkaa la, sanjiyo fele a boyita. Bii nte be siiriŋ ɲaani yoona. Ŋa a miira bii moolu funtita le, doolu bi taa landiroo la. Kaatuŋ kunuŋ suutoo, sanji baa le keta jaŋ. Ali la aŋiri le. Mansakundaa ye ali laahidi meŋ na ka a fo i be ali senelaalu maakoyi la. Ali la deemaaroo le. Gambiyankoolu, wallahi, ali faŋ jawuyaa bula. Ali faŋ jawuyaa bula de. Niŋ ali maŋ faŋ jawuyaa bula, fuwaariyaa te bo noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ali maŋ siikuwo bondi ali teema ka a fo ko ɲiŋ sii kaari le be ɲiŋ kuwo nooma, nte maŋ ke wo siyo ti, nte te wo support la, hani n be halaki la le, bari wo siyo, nte soŋ na wo, meŋ be palaasoo ɲiŋ ɲiniŋ kaŋ, siyo meŋ mu, nte maŋ lafi wo la. Hey, lafi i faŋ na, ɲiŋ maŋ ke siikuu ti. Adama Barrow niŋ a la moolu wulita le, ye biriŋ Koyina fo Kaato, i ye a bee yaayi. I ye muŋ ne fo ali ye? Ka ali ko UDP nkoolu, i maŋ lafi suruwaalu la. UDP nkoolu, i maŋ lafi fuloolu la. UDP nkoolu, i maŋ lafi joolaalu la. Ɲiŋ siyolu mennu ŋa i toolu fo teŋ, mennu maŋ ke Mandinkoolu ti, a hakkilimaalu, wolu ye a loŋ ne ko Adama Barrow niŋ a la moolu be kuma kenseŋ fo la. Bari mennu la hakkiloo maŋ yiriwa jee, wolu ye a je ko Adama ka meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Bari n be ali ɲininkaa la, atelu mennu ye karte fayi Adama Barrow ye, bii, ali a fo n ye, muŋ ne falinta ali la baluwo kono la? Because niŋ ali be senoo la, bii le ali la senoo jawuyaata, ali la sene bundaa jawuyaata. Bii le mansakundaa ye i koo dii ali la sene bundaa la ka tambi saŋ bee la. Bari aŋiri meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ali la maanoolu ɲiiɲandi la, aniŋ ali la ɲoolu, aniŋ ali la tubaaɲoolu, bii i ye wo aŋiri bootoo, i ye a samba dalasi 2000, dalasi 500. Moo meŋ ye a loŋ ko niŋ ite be monoo faŋ miŋ na, i buka sukuru pootoo faŋ saŋ noo. Niŋ i ko ite ye ko bii wo ɲoo meŋ ye a loŋ i ka baluu wo le la, i ko i ye ko aŋiri meŋ ka wo ɲoo ɲiiɲandi puru wo i si jamaa soto noo, wo aŋiri booto kiliŋ dalasi 2500. Koridaa bee, aŋiri meŋ ɲanta, koridaa doolu be jee, aŋiri booto 10 ɲanta duŋ na wo to le. Aŋiri booto 10, 2500, 2500. Wo mu dalasi 20000 aniŋ dalasi 5000 le ti. Dalasi 25000. Dalasoo 25000. Saa koridaa meŋ be wo bondi la ka taa saŋ jambandoo la, ko ite be i la senoo le ɲiiɲandi la. Ŋa a miira ko a si koyi saafunoo maŋ maa bee jee. Gambia diŋolu, UDP nkoolu ye meŋ fo ali ye, a be naa kaŋ de. Ŋa a fo ali ye ne, ŋa a fo ali ye ne, n sayita ŋa a fo ali ye. Ɲiŋ naafikoolu niŋ ɲiŋ bankudiŋ jawoolu, i wulita i dunta ali kaŋ, i ka ali, ali kana i danku i la. Niŋ ali ye i kaɲindi, i be ali bayi la jaŋ ne. Bari billahi UDP nkoolu te ali bayi la. Konkoo be moo jamaa le bayi la jaŋ. A si koyi saafuna maŋ maa bee jee. Gambia diŋolu bee ɲanta ke la, ali bee ɲanta ke la ali faŋ ye koroosirilaa ti. Karte fayita December karoo tili 4. N be ali ɲininkaa la, ka bo December karoo tili 4 ka naa bii June karoo tili 5, ali a fo n ye baŋ, Gambia baluwo bundaa jumaa le falinta, ka a je ko sooneyaa keta ɲiŋ dulaa to le? Ali a fo n ye. December karoo, maanoo bootoo ka saŋ meŋ na. Bii December karoo tili 4. Maani bootoo ka saŋ meŋ na. Bii June karoo tili 4. Bii ali a fo n ye, maanoo daa jiita le baŋ, fo a selita le baŋ? December karoo a tili 4. Ali be karte fayi la luŋ meŋ, tulu bidoŋo be meŋ na, a ka waafi meŋ na bii, aniŋ bii June karoo tili 6, tulu bidoŋo ka waafi meŋ na, Gambia diŋ, ali ali faŋ ɲininkaa. A price o kafuta le baŋ fo a talaata le? December karoo tili 4, ali be taa karte fayi la luŋ meŋ, jaba bootoo ka saŋ meŋ na, aniŋ bii June karoo tili 6, jaba bootoo ka saŋ meŋ na, Gambia diŋ, ali ali faŋ ɲininkaa baŋ. A ka jii le baŋ fo a ka sele le baŋ? Ŋa a miira, hakkilimaa bee, hani hakkilintaŋolu mennu ye a loŋ ko i la hakkiloo maŋ i nafaa. I bee ye a loŋ ne ko ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ bii, a be worse kaŋ ne every single day. Because moo le be ali ɲaato, a londoo te a la, a miirayaa te a la, a ŋaniyoo fanaŋ te a la, puru ka ɲiŋ banku diŋolu bondi halakoo kono. A te jee. Ɲiŋ bankoo dooyaata baake. Niŋ a ye a tara moolu mennu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo be i bulu, i silanta Allah subhanahu wa ta'ala ɲaa, mansoo meŋ ye i daa, wo mansoo le be i faa la, wo mansoo le be i londi la fanaŋ ka i kiitindi i la baara jawoolu niŋ kuu jawoolu mennu be a laa kaŋ banku diŋolu kaŋ. Niŋ a ye a tara i ka i miira wo mansoo la nuŋ, wallahi, Gambia diŋ, ali be toorayaa meŋ kono bii, ali te tara la wo kono. Ɲiŋ bankoo dooyaata baake. Bari ali a jiibee, ɲiŋ bankoo niŋ a la dooyaa. Bari a bankoo mennu ye a mara, a Alaɲaasilaŋ niŋ a dooyaa te i kono baake. Niŋ 100 mu, 70 bee maŋ silaŋ Ala ɲaa. I be silanbaliyaariŋ Ala ɲaa ko Ala kana a ke. I be pareeriŋ ka haraamoo domo, ka moolu yeloolu suusuu, ka aliyatiimoolu la hakkoo domo, ka musu kentaŋolu la hakkoo domo. A bee kuno futoo be waraliŋ ko moo meŋ be naa sabandiŋ wuluu la. Niŋ i ye meŋ bee je, a bee toŋo be waraliŋ, a bee konoo be waraliŋ. Feŋ maŋ i konoo warandi fo haraamoo. Haram, haram, haram. I be sali la ko basa komboroŋ, bari a misilimoo fanaŋ dooyaata. Gambia tubaabu karannaa, sako a palaasi tiyo, meŋ silanta Ala ɲaa jee, a daŋ dooyaata baake. I ka sali, a salilaa siyaata, bari a misilimoo maŋ siyaa. Niŋ i ye ɲiŋ bankoo jiibee ko 95% bee misilimoo. Bari nak, ali ŋa daajikoo fanaŋ jiibee baŋ. Banku meŋ ye a loŋ ko i ko saayiŋ moo 95% a bee misilimoo le. Bari niŋ i ye a jiibee bii, toorayaa meŋ be laariŋ banku diŋolu kaŋ, jumaa le ka i laa i kaŋ, aniŋ i ɲoŋ misilimoolu? Waraŋ ɲiŋ ko, a balafaa warata baake. Murutu naŋ koteke, Gambia diŋolu, ŋa ali jayi ka ali tentu. M be a fo la UDP nkoolu ye ko, wallahi, ali kana pisaali, ali niŋ ali la fisamanteyaa teema a maŋ jamfa faŋ. Ali ŋa loo doroŋ ŋa n na keloo ke, baara m be tooɲaa le kaŋ, siratil mustaqim siloo m be wo le kaŋ, aduŋ Allah subhanahu wa ta'ala be n deemaa la le. Gambia diŋolu, ali i wakkili. Gambia diŋolu, ali be keloo meŋ kono, ali continue. M be UDP diŋolu kontoŋ na, m be banku diŋolu kontoŋ na mennu ye a loŋ ko, hani a ye a tara i maŋ tara UDP, bari i ye Gambia kanu, aniŋ i be looriŋ Gambia la ɲaatotaa la, aniŋ i be looriŋ ka Gambia diŋolu faasaa, fuwaaroolu niŋ fentaŋolu, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo be koleyaariŋ baake, baluuɲaalu be koleyaariŋ, moolu mennu ka wo miira, moolu mennu ka wolu je, moolu mennu be looriŋ ka wo kuwo kele, puru wo si bo noo fuwaaroolu kaŋ ɲaameŋ, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Gambiyankoolu, hey. M be meŋ fo kaŋ ali ye, UDP ye meŋ bee fo ali ye kampeeɲoo kono, a bee be naa kaŋ one by one. I ye a loŋ ka bankoo kanu, aniŋ ka i faŋ kuŋo kanu, i maŋ kiliŋ de. UDP ye Gambia le kanu, NPP niŋ Adama Barrow ye i kuŋo le kanu, aduŋ i be i kuŋo le ye fanaŋ, aduŋ fisamanteyaa, niŋ a ye a tara i si a soto noo, i be a dii la i kuŋo le la. Moo meŋ ye a loŋ n faŋo doroŋ, faŋkuŋ, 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 wo le be faariŋ i bulu tep. Aduŋ i be ɲiŋ bankoo samba la wo le ɲaama fanaŋ. Gambia diŋolu, UDP nkoolu ye meŋ fo ali ye aniŋ Alhaji Ousainou Darboe, kampeeɲoo kono la, i ye feŋ feŋ fo ali ye, Moo-wo-moo ye a muta ko kuma kenseŋo, i ye wo le fo, i be karitewo le nooma. Silaŋ a koyita ali bee ma le ko, tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ keebaa ye ɲiŋ bankoo kanu le, a niŋ a noomalankoolu. Ɲiŋ bankoo jiibee bii, a balafaa warata baake. Adama Barrow niŋ NPP ye konkoo dundi bankoo diŋ la ka bankoo diŋolu halaki. Ŋa ɲiŋ fo ali ye ne. I wulita i ye kuma kalantaŋ fo daamuta. I ka a fo ali ye ko haa, ali kana karitewo dii i la. Niŋ ali ye karitewo dii i la, i be fuloolu bayi la le. Niŋ i kaɲeeta jee, i be joolaalu bayi la le. Bari n ko, m bee le ka beŋ Latrikunda marsewo to, Serekunda marsewo to, Soma marsewo to, Basse marsewo to, Mansa Konko. Ayi, ali ŋa fata ɲoo neenewo la. Gambiyankoolu, ali kuniŋ politikoo kono. Bii meŋ be laariŋ Gambiya diŋolu kaŋ, i be UDP baŋ, i be NPP baŋ, i be patii wo patii to, a toorayaa maŋ tara fo kaŋ moo kooma. Ali be Adama Barrow niŋ a la NPP nkoolu, ali be i la selfiesoo taa la meŋ na. I ye ali neenee. Biriŋ i ye ali la karitewo suuɲaa ali bulu, bii a ye fele de teku. Ali be wuuru la, i be deeriŋ i la haaju ti jee, because i be meŋ nooma, i ye wo le soto. I maŋ bankoo kanu. I ye i faŋolu le kuŋo kanu. Moo meŋ ye bankoo kanu, niŋ banku diŋolu wuuruta, a ka wuli le a ye loo. Bari moo meŋ ye a kuŋo kanu, hani niŋ banku diŋolu ali wuuruta le fo ali kuŋo teeta, i la haaju ti jee. Bii wo le be laariŋ Gambiya diŋolu, wo le be laariŋ ali kaŋ. Anduŋ ɲiŋ te bo la ali kaŋ de, ɲiŋ be continuer la le janniŋ next 5 years. Wo tumoo la ali be a loŋ na ko UDP ye kibaaroo meŋ dii ali la, UDP ye kumoo meŋ fo ali ye Adama Barrow la kuwo to, ali bee be a je la one by one. Moo wo moo ye naa Adama Barrow loo, UDP nkoolu le ye a loŋ. Naafikiyaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ doroŋ. Bari ali ŋa taa, a si koyi fer, saafinoo maŋ maabee jee.